Dam maw? Zomi le hong enkha khempeuh hih panin hong len ing. 24. Penglam cisel bang. Penglam in cisel a, tuizeu tuak nuai-ah ama muh theih nawn loh dongin sel. 25. Penglam sahawm bang. Penglam in sa man a, a tuah peuhpeuh sa duh maw ci-in at pahpah a, a zi a tate kiangah bangmah a tut loh bangin sum le pai zongte zong penglam bang om thei cihna. 26. Pengpelep banga aw tun lah. Pengpelep khuang in damin pan napi nawh semsemin aw a tut lah bangin mihing zong pengpelep bangin thu le la nawh gamtat pen matut lahna le khawlna tawh kizom thei. Follow, like, comment le share tawh thang pian maw, lungdam.